Nilip constituency angkang Koilamati pen kahelo kilometer 20 sose inglong ahavar kedo arat atum aningkan ningkan ta ason ason kachingthur asimbon government pen kepajirpon along kelongdunde lapen kephodunde pen loksi penang pen rong kepathirtang ningkan 100 sose arta likthu-et anlo. Bonsitame nonpu anta government pen kelongponji aphan thang angthek ta thekponlonglelang. Lasi non government pen kachingthur avarmon kepaleponji aphan ningkan ko-an chonghong thunangjilang pusi rong asor ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan karjupon. Aningkan ningkan le ingthangvak ta lapu thakthak. Lapen madu a-government le election hai sitame ephong koson ma kedo halaso atengsi dover. Bangphu kilik aphrang rong asor atum aphan kethanpon alam kedok ateng pulote ahokpet loma pusi matha meme. Inglong ahavar Upper Degrum, Lokhiram Rongphar arong ahavar puke ongdung arat atum ke kachini lapen kedam longtang atumsi ke-ong tahaipo. Ketheklong abang sitame chiniji, hadak kedo ahavar arat atum kosonsi kedo kethak ma, kosonsi kedam kevang ma, lapen ko-an akesung pensi kedo kethak ma puke. Karbi Anglong District arta ningkan 72 sose plengdet pen haladak ahavar along ko-an kachingthur asai lelo ma puke. Bangso abirta alamarjan kelang pen nanglitum munthi pon-iktha. Rong arat atum pen kethanpon ateng ke, penang an apor penlo nelitum inglong ahavar kedoprong arat atum aphan mesen atovar lapen rong parai harai kekapji aphan mesen adolong nangkimpitha. Athe rong arat atum kacheleng siksak onglo lapen iduk dothu onglo pu aphong aphong KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningriponlo. Bonsitame nelitum kachoningripon alam ke lam kejoisi man rong asonlo. Nelitum inglong arat atum ke kesung loktong chechak thubom nanglang ma puta ningjepon. Akenangsot kachoningri abang ke alangtum aphanlo, mane alangtum nelitum Upper Degrum arat aphan sitame nanglang nangji lapen nanglangvek nangji. Athe nelitum akesung lake hepik binonglo, labangso dilong pen wan sitame nelitum kesung sitame chechak nanglo. Sitame CEM sitame alangli sitame nanglanglo, vanglo, alangli sitame haso sitame chechak kang, mesen adilong sitame nangklem piponpo pulo. Sita non ke penang an apor mate arni sitame damlo, dinglo, sitame pini an sitame alangli sitame nangchechak ateng pen nangpapleng pi thekthelang. Jilangso pen Kadomari, Maitimung, Oklangchar, Langprothom, Richang Ari, Khanari, Phangcherop, Chosen Tongri, Lokhiram Rongphar arong atovar sitame vaklaplo. Bonsitame Silonijan Borpathar Road Division asaikam atum asai cheklempon avepinsi thekponlong. Athe PWD Road Division asaikam atum tovar kepan tovar kasalok ta avepin. Lasi laso ateng pulote asai dengponpepin asonlo. Lapen Koilamati pen Lengthor atovar le damji pusitame dolong ave. Kedamtang Paipai achiklo niphai 25 lapen 26 arnisi rong arat atum amethang pen chethurpaksi chek adolong chikimpon nangkoklo. Nelitum rat hoi, Upper Degrum rat hoi pen kachiningridun kangtung lapuson helo. Lasi non amat prapjin pen kedamtang ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM kachechak tekang ateng pen alangli Nada Festival sitame vanglo, ilitum a-CEM sitame alangli mesen atovar nelitum Upper Degrum ana sitame alangli nangpivekpo, si alangli chechak tekanglo. Sitame non puan sitame hadak nelitum Upper Degrum arong along tovar mesen avelang. Non aphong ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, Bokajan LAC lapen Assam Legislative Assembly a Deputy Speaker Doctor Numal Momin lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi atum aphan inglong ahavar along kedo keduk kelak arat atum aphan kipi tekang alam chak chepaplengponvekji aphansi Bindo Rongphar, Semsing Rongphar lapen rong arat atum chiningripon renti. Development abang ke kanong apek klem-olo tahai do mene, tame puda nelitum Nilip Upper Degrum ahavar abang ke non puta kevang lang, chingthur ahavar sai lapen tovar pen chenglok ta nelitum kevang lang. Lasi labangso tovar prapjin pen nelitum kehai Numal Momin aphan sitame chiningrilo lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame chiningri parpiklo, labangso tovar kachechak pen nangpapleng thekji aphansi chiningri. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.